od pokoleń synowie i córki car i Salomonów, a potem ich dzieci, Sary i Salomony, tamtych Sar i Salomonów. Siedzieli w miasteczku, czyniąc wrzawę. Jedli cebulę, czosnek, rybę. Po swojemu żenili się i umierali. Pisali do Lublina, do Palestyny listy. Bali się swego Boga. Czułali pieniądze, chwalili, przeklinali tamtejsze niebo, okoliczne lasy. I gdzież jest drugie miasto, tak liśćmi pokryte jakby, strzechą zielonej wokoło dachówki? Kasztany, pień obok pnia, nokturn cienisty za dnia. Pod każdą z ławek srebrna deszczowa kałuża. Na pierwszej profesor z książką, na drugiej rabina w pincenes, a na trzeciej żydowska dziewczynka, jak róża. Tyle ich było pięknych, ach, róże nieszczęsne. Nie pamiętam. Urodziłam się zbyt późno. Nie widziałam dnia, kiedy rozstąpiła się ziemia. I pochłonęła wszystkich, co do jednej duszy, wszystko cokolwiek zostało z ich ciał. Ale pamiętam tamtą opowiadaną Żydówkę w bogatym futrze, jak biegła przez podwórze szczuka psami, wóz drabiniasty pełen trupów, ciągnący w stronę Kirkuku. Pamiętam tamtego opowiadanego chłopca zastrzelonego na rogu świętej Anny. Niewiele większy niż ty, mówiła babka. Pamiętam nawet szczegół, jak wylała się zupa i jak potoczył się garnek, z którym biegł tamten mały. Spalone domy naprawiono, odmalowano. Ktoś zamieszkał, resztę zasypał piasek. Biegałam po rumowiskach, starałam się wyobrazić sobie, zrozumieć, dlaczego. Jacy mogli być tamci oni? Rówieśnicy. Nikt znikąd nie przyjechał, bo pewnie nigdzie nie istnieje nikt. Kto by tam do nikogo przecież po co miał przyjechać? Nie ma cmentarza. Miejsce zarosło. Błyszczy tu księżyc jeden, chłodny blady obce, już za miastem noszą się, gdy noc się rozpala. Krewni moi żydowscy, poetyczni chłopcy, nie odnajdą dwóch złotych księżyców szaka. Te księżyce na już chodzą planetą, odfrunęły z poszoru.
opowiadał kraje imiona. A dokąd tak jechać będą? A czy kiedy wysiędą? Nie pytajcie, nie powiem, nie wiem. Imię Natan bije pięścią o ścianę. Imię Natan bije pięścią o ścianę. Imię Izaak śpiewa obłąkane. Imię Izaak śpiewa obłąkane. Imię Sara wody woła dla imienia. Imię Sara wody woła dla imienia. Aaron, który umiera z pragnienia. Aaron, który umiera z pragnienia. Nie skacz w biegu imię Dawida. Tyś jest imię skazujące na klęskę, nie dawane nikomu, bez domu, do noszenia w tym kraju zbyt ciężko. Chmura z ludzi nad krajem szła, z dużej chmury mały deszcz, jedna łza. Mały deszcz, jedna łza, suchy czas. Tory wiodą w czarny las. Syn, niech imię słowiańskie ma, bo tu liczą włosy na głowie, bo tu dzielą dobro od zła. Wedle imion i kroju powiek. Tak, to, to, tak, to, to, tak. Las bez pola. Tak, tak, to, to, tak, to, to, tak. Lasem jedzie transport wołanie. Tak, to, to, tak, to, to, tak. Obudzona w nocy słyszę. Tak, to, to, tak, to, to, tak. Łomotanie ciszy. Cisza. Najdisze mamy, tak mi bez ciebie tutaj źle. Najdisze mamy, powracać do was prędko chcę. Przeminie rok, może dwa, nim zobaczysz mnie. Za pomyślność i zdrowie moje pomódl się. Kończę list i całuję. Mamę, mamę, maj. Tam, za murem, jest droga i szosa, która prowadzi prosto w niebiosa, a przez niebo płynie wielka rzeka. A tą rzeką, pamiętasz, z daleka płyną białe, ogromne okręta. Pamiętam! Tam za murem jest ogród irysów, liście srebrne, a płatki z jaspisu. Biały tytoń, co pachnie od zmierzchu, gdy się idzie wieczorem tą ścieżką. A o poranku trawa tam pachnie i mięta. Pamiętam! A pod drzewem, wśród kwiatów jabłoni, stoją Zofia, Tadeusz, Antoni. Mają białe niedzielne ubrania, a na bryczce Jarosław i Hania. Wśród nich ja stoję uśmiechnięta. Czy pamiętasz, córciu? Nie pamiętam. Chociaż czasem ze snu mnie obudzi ten cień i obraz osłabły jak echo. Nie pamiętam już twarzy i ludzi. Nie pamiętam twojego uśmiechu. Mów mi, matko, o drzewach i krzakach szumiących tam za murem, za bramą,
Przemamy, tak mi bez ciebie tutaj źle. Najbliższe mamy, powracać do was prędko chcę. Przeminie rok, może dwa, nim zobaczysz mnie. Za pomyślność i zdrowie moje pomódl się. Kończę list i całuję. Chłopiec ze zdjęcia Getta został gwiazdą dokumentalnych albumów, filmowych kadrów. Za duża czapka spada na oczy, jak wszechświat na wątłe barki. Mały chłopiec już się nie boi. Od ponad pół wieku odgrywa tę samą rolę. Ręce podniesione do góry, SS-man mierzy w plecy. Kto uwierzy w gwiazdy konające w oczach dziecka? Tylko niebieska gwiazda na białej opasce jest prawdziwa. Pewnego dnia przyszła mamusia i zabrała mnie do innego mieszkania, gdzie musiałam do mamusi mówić pani. Czasem zapominałam do mamusi powiedzieć pani. No i wtedy mamusia była bardzo zdenerwowana. Ale mnie tak trudno było się do tego przyzwyczaić. Tak ciężko, że czasami musiałam szepnąć na ucho mamusi kilka razy. Mamusiu, mamusiu, mamusiu. I pytałam, mamusiu, a jak się skończy wojna, to czy będę mogła mówić do ciebie głośno? Mamusiu. Choćby mały odłamek lustra. Ale one są już głęboko w warstwie umarłej ery. A obok nich dostatek kości, którym bardzo na tym zależy, aby trochę pomilczeć o nich, leżących we wszystkich niewiadomych miejscach i odmawiać za nie głośno słowo mamy, mamy, mamy. Dziecko, bardzo
bało się śmierci. Tuliło się do matki i pytało: Mamusiu, czy śmierć bardzo boli? Matka płakała i mówiła: Nie, nie, tylko chwileczkę. I tak ich zastrzelili. I powstały nowe pustynie. Piaski Majdanka i Sobiboru, wydmy Treblinki i Bełżca, gdzie wiatr układa na wieczny spoczynek nie krzemień, Nikę, piaskowiec zmielony w żarnach starych mórz, ale wapień i węgiel ludzkiego rodu zrównanego z ziemią. Ja człowiek, ja syn tej ziemi, ja niespalony ich brat. Jeszcze widzę, jak pana kogut oślepły chroni ogryski ludzkich spraw i w ostatnim dniu zniszczenia unosi się nad popiołami. Tych miasteczek nie ma już, okrył niepamięci burz. Te uliczki, lisie czapy, chłopców rój, płotek z kozą, żyły cienką, krewca, szmura z brodą wielką, co jak nikt umiał szyć ślubny strój. Nie ma ich, nie ma ich. Nie ma ich. Wyszli ze swoją śmiercią i troską w krematorium dym. Ku Judei, którzyście z getta, z nadstronic Talmudu, rwali się w górę i czekali cudu na krwawej ziemi, tej krążącej trumnie.
niemala grała w Teatrzyku Polskim. Taka zdolna dziewczynka. I śpiewała pieśni po polsku i widzisz, taka zdolna dziewczynka. Których jedynie z daleka pozdrowić mogłem, gdy zguba ku Izraelowi szła w huku butów i w kolczastych drutach. Mój tatę z panem Kowalskim uścisnęli sobie dłonie nieraz. Czas do synagogi, czas do kościoła. Mamę gotowała czulet, a u Kowalskiej pachniało drożdżówką. Bomby rozdzierały ludzi na kawałeczki, na strzępy. Psy rozszarpywały dzieci. Bestie wyłupywały oczy ludziom. Koniec świata! Koniec świata! Koniec świata. Cóż wam w ostatniej godzinie zostało, jeśli nie dumnej rozpaczy zuchwałość, krzykiem z wnętrzności na wieki wypruta. Potem przyszedł czas grozy. Czy to ludzie spalili nasz dom? Zabrali nam życie? To nie mogli być dobrzy ludzie. To nie mogli być ludzie. I usiadł tatę, stary na schodach z Dwiszczy. Zapłakał, lecz łez nie było. Nie było życia. Czarny dym pochłaniał niebo. Czarne ptaki szukały czegoś. Tu nie ma już miejsca na śmierć. Nie ma miejsca na życie. Nie ma. Mala pachniała cynamonem i miętą. Jej rodzice to prawi ludzie. Ich dzieci to dobre dzieci. W ich domu kamienicy przy Warszawskiej ludzie żyli zgodnie. Kłaniali się sobie nisko, z uśmiechem pozdrawiali od rana. W tym domu żyło się zgodnie. W nikczemnym wieku, co puszcza na przetarg i krew, i wolność, bezsilny poeta, kogo powstrzyma wizja takich zgonów? Jakim wyrazić słowem czy melodią? Tylko w popiele nam siadać i podjąć. El mole rachmin. El mole rachmin. El mole rachmin. Grobem milionów.